Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso nôl i mewn i'r gôl efo Ifor Owen, Arwel Owen ac Alun Owens, y tri o, a dyna ydy'r sgôr wedi bod ar y cae ras mewn un gêm, a tair i ddim, sef tair buddigoliaeth ynol ar y cae ras i Wrecsam ar ôl colli i Stockport wrth gwrs yn anffodus. Newidiadau wedi bod yn y tîm a Wrecsam dal i wneud dda. Felly, sut ydych chi'n teimlo ar ôl y gemau dwyth yma? Ifor? Wel, ar ôl game Stockport, o'n i'n flin, rhwystredig. Dwi'n meddwl oedd, beth sydd ti'n alw hwnna'n classic parky ball. Dim lot o syniadau, taro peli hir. A ti'n meddwl, reit, da ni wedi rhedeg allan o stem. A wedyn, fel da ni'n neud adre, da ni'n ennill y gemau. O'n i'n heiddi rhyw 5, falle 6, 7 pwynt, falle ddim yn 9. Cyfan allu gyfrin un anlycus. Ond mae wedi dod â chwaraewyr i mewn sy'n gallu chwarae bel ar lawr. James yn canol y cae, Rathbone yna, Brunt, a O'Connell yn ôl, a da ni'n edrych yn dim lot gwell i gwylio mwy o sydyn. So, yeah, positif iawn. Dwi'n gweld ni'n colli eto rwan tymor yma. Mae'r happy clapper yn ei ôl go iawn. Bendant, mae yna well rheolaeth yn canol cae, dwi'n meddwl, efo'r tîm yna. Ond ydyn ni'n llai tebygol o sgorio goliau, falle. Fuddugoliaeth o 2 i ddim yn erbyn Exeter, a wedyn 2 fuddugoliaeth o 1 i ddim. So, be wyt ti'n teimlo am y newidiadau yna, Arwel? Ie, dwi'n meddwl, rhywun fel Matty James yn chwarae'r o safon, mae basio fo'n dda iawn, yn gywir iawn, a mae gen fo'r range pasio arbennig, really, un o'r chwaraewyr profiadol ne. Dwi'n gwybod os nhw'n ni ymestyn i gytundeb ar ôl mis Ionawr, ond bydd yn ddiddorol gweld os da ni yn cadw'r chwaraewyr hun ma ar ôl i gytundebau ddod i ben, ond ti'n tynnu rhywun fel Andy Cannon allan o'r canol cae, a ti'n colli rhywfaint o dy chwarae creadigol. Fod di bod y playmakers ni ddweud yn y 2 flynedd dwytha, fod di sort of creu rhyw awyrgylch creadigol yn y canol ne, goals, gwahanol fathau goals. Da ni'n ffodus iawn yn dod yn Exeter, 2 Pennod, really, yn erbyn yr amddiffyn gorau nes y gêm yna yn y gyngrair, beindio ffordd o sgorio goals, ond da ni'n dîm sydd yn amddiffyn yn hynod o dda. Ti'n ennill rhywbeth yn yr amddiffyn yn Matty James, a ti'n sort of golli wrach yn cael Cannon yn yna, a mae'n neis gol Rathbone o'r diwedd wedi dangos pam bod yr fans i cyn glwb yn meddwl bod yn chwaraewr mor dda. Mae o'n dangos, mae'n weithgar iawn, mae'n gwella pob tro, dwi'n meddwl, ac wrth gwrs neithiwr yn sgorio gol bwysig ar tymor o bosib. Jyst i gadw'r momentum na fynd, yn enwedig cyn mynd mewn i gemau tymor yn y Dolig wan. Ydy, swn i'n deud, mae'n bosib wneud dadl dros y 2 gêm diwetha yma, ers sydd wedi newid i tîm, a Oli Rathbone ydy'r chwarae'r gorau dros y 2 gêm, bendant yn y gêm gyntaf, a sgorio gol arbennig nos Fawrth. A y Lewis Brunt wedi dod i fewn, a wedi bod yn arbennig o dda, yn gyfforddus ar y bêl, ond yn gry hefyd yn amddiffynol, a fel ti deud, Matty James wedi bod yn olynwadol, a Elliot Lee yn chwarae yn y safle rhif 10 na, a mae o bendant di roi mwy o reolaeth i ni o'r ganol cae, dwi'n meddwl, a fydd o'n ddiddorol iawn gweld sut da ni chwarae oddi cartre, achos fel oedd Ifor yn deud, da ni ddim efo record da oddi cartre, mae record ni adre wedi bod yn dda, a falle fydd y tîm yma yn well oddi cartre nag oedd o o'r blaen, a bendant, dadl efo Parky o beth plan B, ond mae gennym ni chydig o ffyrdd gwahanol i chwarae erbyn hyn. Mae'n rhan fwy yn nhw efo 3 yn y cefn, ond mae yna chydig o nuances. Be oedd ti'n teimlo am hynny, Ifor? Ie, jyst i mynd nôl at y 2 gêm dwytha, o'n i'n teimlo bod Exeter ddim wedi gwneud i gwaith cartre, bod nhw ddim yn cael ban i ti lawr. A fel ti'n dweud, o leo rwan, fel bod gennym ni ffordd arall o greu cyfleon o bosib, oedd mwy yn dod lawr o chwith yn erbyn y 2 gêm dwytha.
Felly mae'n cynnig rhywbeth gwahanol chwarae fel yma. Fel ti'n dweud, lle da ni'n mynd rwan ar gemau oddi cartre di'r cwestiwn mawr. Fydden ni gael yr un math o berfformiad oddi cartre rwan? Yndi, ac wrth gwrs, mylun ar y faic, sydd, so rhywun wedi dweud hyn 6 mis yn ôl, so fe chydig o sioc, ond mae o'n dangos bod gennym ni opsiynau, a pwy a wyr, mi ddedodd Siôn Harvey yn Efrog Newydd mewn cyfweliad fod Wrecsam yn edrych am chwaraewyr yn y farchnad yn mis Ionawr, a chwaraewyr ddedodd o, ddim chwaraewr, felly mae'n y gyfle falle y gewn ni. Da ni dal yn wan, dwi'n meddwl, yn yr ymosodwyr, a dyna falle un o'r rhesymau da ni wedi newid i gael Dwi dal i deimlo fod Mylun chwaraegol o'r canol. Dwi dal i deimlo fod Mylun yn gwneud cyfraniad. Mae'n gwneud gwahaniaeth, mae'n dal i ddychryn yr amddiffynwyr tîm arall. Os di'n fodlon chwarae rôl llai, wedyn... Mae'n agos iawn i sgorio bob gêm, ydy. Dwi'n fel unwaith eith y goliau ddechrau dod, allai weld yn chwarae fel flwyddyn nesaf, ond mae o bendant yn rhoi opsiwn gwahanol i ni, a rhywbeth i edrych ymlaen at yn y dyfodol. A wedyn mae yna gemau mawr wedi bod gen tîm y merched, cyn i ni sôn am hynny, falle fod o werth i ni dweud bod ni wedi bod i ffwrdd am gwbl o wythnosau ar doriad rhyngwladol, ond mae wedi bod yn doriad rhyngwladol llwyddiannus iawn. Mae tîm y dynion wedi cyrraedd cyngrair A yn cyngrair y cenhedloedd, sydd yn dipyn o gamp, ond hyd yn oed gwell na hynny, tîm y merched wedi cyrraedd Euros yn Swistir yn 2025, felly rhywbeth i ni edrych ymlaen, falle trip arbennig i cochyn de Cymru i Swistir y flwyddyn nesaf. Ond mae'r tîm merched Wrecsam wedi bod yn chwarae hefyd, gêm fawr yn erbyn Caerdydd, Lecwydd dydd Sul, oedd y ti lawr yn Eifawr, beth oedd ti fel yr gêm? Oedd hi'n gêm reit da, oedd hi'n atgoffa fi chydig o'r ffeinal Cwpan Cymru. Oedden ni'n dda iawn am gyfnodau, ond oedden nhw jyst rhy gry i ni, a maen nhw'n cymryd i cyfleon, a da ni ddim i raddau. A da ni jyst ddim wedi teimlo bod ni wedi symud ymlaen lot ers tymor dwytha. Teimlo'r un ffordd o'n i ar ôl gweld nhw'n chwarae'n Bari, deud gwir. Mae yna gnewyllun o rhywbeth yna, ond dyn nhw'n cweith wedi clicio tymor yma. Arwel, beth y ti fel? Nath nhw ddechrau gwella rhyw 3-4 gêm yn ôl, a bu Deden yn dechrau setlo mewn i'r tîm ac yn dangos hyder, sgorio gols, a wedyn mae hi gath i anaf, mae hi di anafu, maen nhw wedi colli siap eto, di cael canlyniad siomedig yn ebyn TNS, colli y gol i ddim, a wedyn yn amlwg colli Gaerdydd. Dwi'n meddwl mae TNS yn cael tymor da ac yn y treu ucha, ond dwi'n meddwl hwnna wedi bod yn ganlyniad siomedig. Fel ydych chi'n dweud, dyn nhw ddim cweit yn clicio, dyn nhw ddim cweit yn gwybod beth yw'r 11 cryfa. Di Rosie Hughes ddim yn agos at dangos pa mor berig mae hi'n gallu bod a cyflym a dinistriol o flaen y gol. A maen nhw yn methu cyfleon a dio ddim yn dymor hyderus iawn a di'r garfan ddim cweit ar yr un donfedd ar hyn o bryd. Felly, mae eisiau cael y tymor yn hyderus, dwi'n meddwl. A fydd yn ddiddorol iawn gweld beth sy'n digwydd tymor nesaf o'n merched, os na fydd soddiad yn mynd i ddod, os na newidiadau yn mynd i ddod, a di'r perchnogion yn mynd i ddangos bod nhw o ddifri ynglyn â'r tîm y merched, fydd yn ddifri iawn gweld, dwi'n meddwl, ar gyfer y dyfodol, achos dio ddim wedi bod yn dymor fysa'r merched i hunain yn cweit yn hapus efo, dwi'n meddwl. Na, mae tîm y dynion wedi cymryd cam ymlaen bob tymor, a mae tîm y merched wedi gwneud tan y tymor yma, dydy. Felly bydd o'n ddiddorol iawn gweld be fydd i ymateb nhw, achos dydw ddim ar ôl llynedd, mae o'n dymor siomedig yn dydy. O bosib nath nhw o'r gyflawni llynedd, dwi'n meddwl falle bod hynny, bod ni ar y difficult second album. Yndi, a mae hynny falle gwestiwn i Phil Parkinson yn dydy, falle bod ni wedi dechrau tymor yma'n rhy dda, a falle bydd y bobl yn siomedig erbyn y diwedd. Ond mae'r tymor yn mynd yn ei flaen, gêm fawr gennym ni eto, oddi cartre rwan, ar ddisadwn, yn erbyn tîm Fleur Robinson, wrth gwrs, ffrind i'r cochion, a tîm sydd ddim wedi gwneud yn rhy dda, felly falle cyfle i ni gael rhywbeth o'r cartre, ond mi ddigwyddodd o
Cerdyn Melyn diangen i James McLean dros Mawrth. Felly mae o'n colli'r gêm ar ôl i Bimed Cerdyn Melyn ag i George Dobson. Felly, be wyt ti'n ddisgwyl gweld y Sadwrn efo'r? Wel, ar bapur, mae'n gêm hawdd. Nath nhw ennill neithiwr, do, ond O, dim ond am yr ail dro tymor yma. Dwi'n meddwl ddaw o a Cannon yn ôl, a Revan yn lle McLean, a dwi'n meddwl a sticio efo Elliot Lee a Palmer, oedd yn gweithio'n dda, dwi'n meddwl. Oedd yn braf gweld Fletcher yn ôl, wedyn mae o'n cynnig rhywbeth arall oddi ar y fainc. Wedyn sefyllfa'r gol geidwad, dwi'n gwybod pwy di'r ail gol geidwad rwan, ar ôl i Burton brifo, felly mae hynny'n achosi pryder, ond os ti yn disgwyl ni ennill, ond ti'n disgwyl mi ddeud yn byd arall. ie. Arwel, y tîm o'r hyderus a Gifor? Ie, fydd am lot o newidiadau. Dwi'n meddwl, mae James McLean a falle George Dobson yn mynd i gael gwaharddiad rhywboint oherwydd cardio melyn yn yr tymor, felly y tîm ar wylod y gyngrair tisio hwnna fod, so diolch yn disaster, really. A dwi'n iawn i ddweud bod Burton wedi rhoi gêm i Birmingham yn dod, nath nhw'n cael gêm gyfartal neu yn erbyn Birmingham yn ddiweddar. Falle fydd i breuddwydiau hynna, ond... Dwi'n cofio. Dwi'n curo Peterborough, dwi'n meddwl neithiwr, ond nath nhw allan o'r gwpan neu byd Tamwyth, disadon. Ond ti'n edrych ar 5 gêm nesa, Wrecsam, Burton, Cambridge, Wigan, Bristol a Blackpool. Maen nhw gyd yn y 3 a nesa. Maen nhw gyd yn dimau sydd ddim gweith yn ar ffom ar hyn o bryd. A dros gyfnod yn adolyg, mae'r dyfnder yn carfan ni yn OK. O'n i bai am y gol geidwad, mae anafiadau ni'n OK. Beth sy'n ni'n licio gweld yn y 5 hynny ydy bod ni'n cael go iawn ar nhw, wrach newid y garfan fel bod y chwaraewyr yn ffit ac yn barod i fynd, achos mae yna real cyfle dros y Nadolig gwan i just rhoi pwyntiau ar y tabl net. So, ond ar gyfer dydd Sadwrn, ia, sy'n ni'n disgwyl, bod ni oedd i cartre, sy'n ni'n disgwyl 3 phwynt, ond dyma'r math o gêm pan da ni ar ffom, gêm dwi'n disgwyl ennill, da ni wedi dweud o blaen. Paid â ddeud o. Na i ddim ddeud o, na i ddim ddeud o. Ie. Ydy, mae y gêm... Fel ydych chi'n dweud, mae bob tîm da ni chwarae rwan tan y flwyddyn newydd yn y hanner gwylod y tabl yn dydi, felly mae gen i gyfle os da ni yn cael rhediad i wneud yn marc a falle mynd i fewn i Ionawr a prynu cwbl o chwaraewyr ac yn gorfod gol go iawn arni, felly mae'n teimlo'n amser pwysig i'r tymor, dyma lle mae y tymor cyfan yn mynd i gael ei siapio a mae yna lot o gemau yn y pethefnos yna does rhwng Dolig a flwyddyn newydd. Felly amser cyffroes a gêm efo cyfle da i ennill. Felly dwi'n mynd i dweud rhywun peth â chi. Dwi'n gobeithio gweld Wrecsam yn ennill a gweld y bêl yn mynd i fewn i'r gôl.